Praise and worship team, allow me to call. Hey, I'm so blessed, bazalwane. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. I'm so Haleluya. blessed. Ngibusisekile. I'm so blessed in house of faith. Ngibusisekile e-house of faith. More than nibonile with the seven statements of Christ Jesus. Ngamazwi ayisikhombisa kaKristu Each and Jesu. every saying Wonke lamazwi was presented by the pastor of this church. Adluliswe ngabafundisi bakuleli bandla. Oh, I am blessed. Ah. Ngibusisekile. Ngifuna ukuzwa ibandla ngithi ngisezwa ibandla athi namathi we are blessed in Jesus' name. Sibusisekile. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Glory Jesus. to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory We to are covered Jesus. from all aspects in this Hallelujah. church. Hallelujah. Amen. That's the grace. Kumusa loyo. It was not because of my might, but it was because of grace Akungewona amandla ami kepha kungomusa wakhe. That God blessed me with so many servants. Kuthi uNkulunkulu engibusise Ah, ngabafundisi let me tell you, abaningi. abakapheleli. They are not yet finished. Those who didn't see them in participating or partaking in the seven saying, abakapheleli basekhona. Uma ungababonanga bekhuluma amazwi ayisikhombisa Awuthi hayi ukuthi uNkulunkulu abekho yedwa ozosinika basekhona. manje ozosihola ngezwi likaJehova. Ukhona who lead us with the word of The God. evangelist, ah, Umvangeli. evangelist of House of Umvangeli. Faith Ministry. We House of Faith Ministry. Uyosihola ngezwi He will lead us with the way. pouring out the heart of God unto us. Uyakuthulula inhliziyo Praise and worship kaNkulunkulu. team aseza ngaphambili. As he is still coming Asimsukumiseni. forward. Hallelujah. Amen. Baba siyabonga. Haleluya. Baba siyabonga. Haleluya. Oh Baba. Yebo Baba. Baba Siyabonga. Oh ha. Baba siyabonga Baba siyabonga Baba siyabonga. Baba siyabonga. Siyabonga. Haleluya. Oh Baba, Baba, oh Baba, Baba siyabonga. Oh Baba siyabonga. Siyabonga. Oh hallelujah. Baba siyabonga. Baba siyabonga. Siyabonga. Hallelujah. Baba siyabonga. Baba siyabonga. Siyabonga. Hallelujah. Oh Baba. Baba. Oh Baba. Siyabonga. Oh Baba siyabonga. Siyabonga. Oh hallelujah. Baba, Baba. Baba. Yebo Baba. Oh Baba, Baba. siyabonga. Baba siyabonga. Siyabonga. Hallelujah. Oh Baba, Baba. Oh Baba. Baba siyabonga. Oh Baba. Baba siyabonga. Oh Baba siyabonga. Siyabonga. Oh hallelujah. Baba, Baba. Baba. Siyabonga. Oh Baba. Baba siyabonga. Oh Baba siyabonga. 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 Oh hallelujah. Yebo Baba, Baba. Baba. Yebo Baba. Siyabonga. Baba siyabonga. Siyabonga. Oh hallelujah. Baba sibonga uthando lwakho, sibonga umusa wakho. Akekho onjengawe, akekho ofana nawe. Baba wethu ongcwele, siyazendlala phambi kwakho. Nanamhlanje ntambama siyayehla sithi makuphakame wena Nkosi. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha singakubonga ngani Nkosi kulokho siyenzele kona Baba, sikunika lonke udumo nanamhlanje ntambama, sikunika zonke ibongo ngokuba zukufanele. Baba wethu ongcwele, thatha indawo nanamhlanje ntambama ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thulisa ukwazi kwethu ke nokujwayela kwethu Baba wethu ongcwele. Nanamhlanje sisashe ntambama ukuthi we commit our spirit into your hands, oh God. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha siyazinikela ngokuphelele kuwena egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thatha indawo namhlanje Moya Oyingcwele, asifuni ukukucima ngegama lika Jesu, sifuna ukuyenza konke okushoyo ngesikhathi sakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We don't want to be led by our flesh, Lord God, and emotions. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, thatha indawo namhlanje Baba wethu ongcwele, sizele wena namhlanje Nkosi. Phakela indishi zethu mnini mandla onke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nanamhlanje Nkosi, inhliziyo zethu siyazivula, we are creating a room for you, oh God. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, thatha indawo namhlanje ebusuku, finyelela kuloya naloya Nkosi, ngokukhala kwabo Nkosi kuphendule egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Silambele wena namhlanje Nkosi, sesidele konke, sifuna wena Nkosi, silambele wena namhlanje. Suthisa mnini mandla onke ukulangazelela kweinhliziyo zethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga namhlanje in the name of Jesus Christ of Nazareth. We thank you, Lord God. In Jesus' mighty name we prayed. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Ake ngithathe leli thuba ngibingelele ubaba, indodana kanye nomoya oyingcwele. Let me take this opportunity to greet the Father, the Son, and the Holy Spirit. Singabashayela izandla batha. We can give them round of applause. Lezo zandla zisafanele mina bathandekayo. Sicela shayele I deserve ubaba. Those hands. You can do better than this. Ngiyabona zifanele i-fivefold ministry. Singashayela abathandekayo ukuthathu bezulu izandla. Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. Thank you, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kukhulu akwenzile bathandekayo. He has done so much. Kukhulu bathandekayo. It's so much. Sizwile ikhulumi ekseni. We have heard the speakers in the morning. Kukhulu akwenzile. He has done so much. Kukhulu akwenzile. He has done so much. Ngemivimbo yakhe siphilisiwe. By his stripes we were healed. Nabamshaya bekuphuma ukugula. When they strike him, sickness was separated. Nabamshaya kusuka the barrenness. When they strike him, kwasuka imithwalo. Uma bamshaya bekudabuka the anxiety. Jesus. Uma bemshaya bekusuka the depression. When they strike him, depression moved. Uma bemshaya bekusuka all the sickness. When they strike him, sickness was removed. But the problem ngithi siphinde siyolanda lezi zinto. Inkinga sekuyithi sibuyela solanda lezo zinto. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Bathandekayo ke, uma sibuyela encwadini kaGenesis sithola uNkulunkulu before kuvela uEva ulalisa uAdam. Ngokuba kuze kuvele ibandla kukhona ekumele kulale. Kuze kuzovuka ibandla. Wamlalisa ke uNkulunkulu Adam, wamnika ubuthongo, kanti khona kukhiphayo. Bekumele ke noJesu ke ashaywe abethelwe kuze sizohlangana. Bekumele abethelwe, bathandekayo, ukuze kuzoba nebandla. Haleluya. Eish, pastor, ngicalise ngelinye igere. Isihloko sami sanamhlanje sithi restoration, bathandekayo. Haleluya. Ibandla lazalwa enxebeni. Sivela enxebeni njengoba nisibona sikanje. Njengoba kunebandla, bathandekayo, livela enxebeni. Haleluya. God is restoring, bathandekayo. Hallelujah. We are reading in the book of Judges chapter 16, sifunda uverse 22. Ngizocela isiZulu, singaqala ngeEnglish kodwa sizogcina ngesiZulu. Kuze kube nguna phakade sofela kuwe Baba. Yebo, kuze kube nguna phakade sofela kuwe Baba. Osithi kuze kube nguna phakade sofela kuwe Baba. Hallelujah. Jesus, sithemba wena, usithemba wena owedwa. Osithi kuze kube nguna phakade sofela kuwe Baba. Osithi Baba wethu, Baba wethu osezulwini, sithemba wena, sithemba wena awe okuze kube nguna phakade sofela kuwe Baba. Haleluya. Baba wethu osezulwini, sithemba wena owedwa okuze. Jesu fela kuwe Baba. O Baba wethu osezulwini, sithemba wena awedwa, ukuze kuze kube ngona phakade sofela kuwe Baba. Asifundeni bathandekayo, sohlukana nca uNkulunkulu ongcwele. Sithemba wena owedwa, ukuze ekube ngona phakade sofela kuwe Baba. Yazi nahlabelela ngikhumbula uShadrach noMeshach noAbednego, noma sebabhekene nomlilo bathi angeke sikhothame, siyofela kuye, ngokuba ukuphila kuyinzuzo, ukufa kuyinzuzo, but we will never bow, siyofela kuye, ukuze kube ngona phakade sofela kuwe Baba. Singafunda Abahluleli chapter 16 verse 22. Sacela isiNgisi number 1 bese. Oh Jesus. Sacela isiZulu. Awusiphinde futhi gogo. Asiphinde gogo. Woza gogo, phinda. Phinda gogo. Shu. Phinda gogo. Shu. Asiphinde gogo. Nokho izinwele zekhanda lakhe zaqala ukuhluma futhi esephuculiwe. Bathandekayo, kuneyinwele ezihlumayo namhlanje. Bathandekayo, kuneyinwele ezihlumayo nanamhlanje ntambama. Singenile ezimweni isitha sahlasela, kodwa I'm here to tell you ukuthi kuneyinwele eyihlumayo. Yebo, sibile nabo Delilah, kodwa kuneyinwele eyihlumayo regardless the situation, kodwa kuneyinwele eyihlumayo. Njengoba inwele zihluma, uSamson wakhumbula indawo yakhe, ngokuba kunezinto noma seyihlumile inwele zidinga ube positioned. Njengoba inwele zihluma namhlanje, position yourself. Kuneyinsika eyidilikayo. But they need you to position yourself. Oh Jesus. Oh Nkosi uJesu. Hey bathandekayo, kuneyinwele ezihlumayo. Sesikhathele, kwanele. Sesishayekile, kwanele. Kodwa Nkosi, remember us. Akuhlumi inwele namhlanje ntambama. Ngenzeka injabulo seyisusiwe. Kodwa Jehova, sibiza wena namhlanje. Njengoba inwele, bathandekayo, seyihluma, ungayenzi iphutha lokungaziposition, ngokuba kuyinkinga, bathandekayo, noma seyihlumile leyinwele zingakunika inkinga, because amandla ayinkinga futhi uma ungafundisiwe nangawo. iKhanani ke, Pastor G, lizoba yinkinga ungafundiswanga ngalo, ngoba uzofuna nongena nezinto zaseGibhithe eKhanani, bese iKhanani libe yinkinga kuwe. Sezibuyiswa izinto zakho. Position yourself. Ngamphakamela uNkulunkulu, sokutholile. Ngamphakameli. Kunamathemba ke, bathandekayo, sekashabalele, but I'm here to tell you ukuthi kuneyinwele ezihlumayo, ngokuba abanye bakhona endlini kaNkuluNkulu, but the garment is no longer there. Usenethuba lokuyithola igarment, usenethuba, bathandekayo. Ubukhona bakho kusho ukuthi usayimbathile ingubo. Abanye ngenxa yezimo size sayikhumula nalena ngubo. Today is your time. Today is your day to wear that garment. Njengoba sesamkela, ungayishiyi lena ngubo. Siyami, kuyavuselelwa, bathandekayo. Le ngubo sinikiwe, abanye silahlile lena ngubo, bathandekayo. Asikwazi ke ukukhuluma namanga ke sithi sonke simbathile, ngoba kwenzeka abanye bayihlubukile. Size sigijimise nezinto zakhe, samshiya emuva. Uma ke, bathandekayo, nenye into esihlubulise lengubo yisono, ngokuba, Pastor Mnisi, akwenzeki ke ukuthi uthenge ama Retex ngoba uwathanda lamagundwane. Hayi, awathengi ngoba uwathanda, wathenga ngoba ufuna ukwasusa. Uyayispenda nemali yakho yokugcina because ufuna ukususa lezinto. USathane wa-introduce isono nasendlini kaNkuluNkulu ngoba kunento afuna ukuyisusa. Isusiwe ingubo ngenxa yesono, kwabonakala kumnandi, kanti kunengubo esuswayo. Abantu bathandekayo, indawo yethu se-Edeni, kodwa ngenxa yesono inkazimulo kaNkuluNkulu iphezu kwebandla, kodwa ngenxa yesono uSathane wasinika isono, wathatha inkazimulo. Yingakho at the end of the day kwaze kwagcinwa kwagundwa ngenxa yezinto zesikhashana. Sisuke safocusa entweni zesikhashana, bathandekayo, sakhohlwa indawo yethu. Sisukile ke sayolala emathangeni kaDelilah. Ibandla layolala emathangeni kaDelilah. Kanti akhona amaFilistine ezayo azogunda inwele. Lithi ke elami iBhayibheli, "Don't be equally yoked with unbelievers." Kodwa yilapho amakholwa atholakala khona nabantu abangakholwa, bese aba understand ukuthi abantu abangakholwa ngibona ama-Philistine ababagunda inwele, because the devil uma sekakufuna akasalandi wena straight, kodwa usebenzisa labantu abangakholwa abaseduze kwakho, because it is a chain, ngoba ubambene nabo. Athi omunye nakakhuluma athi, "Bad company corrupts good character." Bekunesizathu saloko. Don't be equally yoked nabantu abangakholwa. Wena uphakathi, omunye uka left, omunye uka right, uSathana athumele ngapha lokuba izwe ukuthi udonseke, ngoba uzilinganise nabantu abangakholwa, waphinde phezu kwaloko wacompromise. Kunezinto ekumele sihlukanise nazo, bathandekayo. Kunezinto ekumele sihlukanise nazo. Uthi uprophetess ekuseni akakwazi ukusebenza la kungcole khona. Bathandekayo, at some point we need to clean, we need to go back to God. Yazi siyazifuna iziphiwo zakhe left, right and center, kodwa sifuna ukuhlanzwa, asifuni ukuhlanzwa. Ngatshelwa kugcwele, ngalulekwa, the stubbornness. We need, bathandekayo, to go back to God. Sisengayimbatha lena ngubo. Yazi, Pastor Chick, nalomhlabelelo ohleli 2 weeks yonke uthi icilongo selizokhala, bangcwele osondelani, sikhuleke sonke. I'm not sure about that, the lyrics, kodwa kugcwele, bathandekayo, ugcwele, bathandekayo, lo mhlabelelo, ngokuba sekaseduze, bathandekayo. At the end of the day uJesu uyabuya. At the end of the day uJesu uyabuya. As much as silangazelele izinto zakhe, sengathi singalangazelela naye. Lithe lami iBhayibheli, "Funani kuqala umbuso wami kuphela, konke kuzolandela." Now it is the time, brethren. Now it is the time, brethren, to go back to God. We can wear that garment. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kodwa lithi iBhayibheli, "But the hair on his head began to grow again after it had been shaved." So hleze esonweni zagundwa, thuba sesekhona ukuthi zimile again. The Lord is restoring. Where are you? Njengoba abuyisa, ukuphi? Where are you? Silahlekele ukholo endleleni ngenxa yezimo. Namhlanje ntambama sizothi, "Baba, inwele zethu ayihlume. Baba, inwele zethu ayihlume." Abanye siwile endleleni. Baba, inwele zethu ayihlume. Simemezela ukubuyisana nawe. Baba, inwele zethu ayihlume. Abanye asanalo lelo themba, bathandekayo, asamazi. uNkulunkulu asambona uNkulunkulu. Baba, restore us. We are going to pray. Restore us, oh God. Restore us, oh God. Restore us. Hallelujah. Restore us. Amen. Kunamandla akumele abuyiselwe phezu kwabanye bathandekayo. Kunogcobo olutshontshiwe kumele libuyiselwe. Abanye bahlukile emthandazweni kumele babuyiselwe. Kwenze njani? Inwele ziyahluma, ibandla liyabuyela endaweni. Hallelujah. Hey Nkosi uJesu. Kwenze njani? Now it is the time. Now it is the time. Manje isikhathi. Now it is the time. Jwalo ke nako. Whatever that happened in Acts chapter 2, now it is the time ukuthi kwenzeke nasebandleni likaNkulunkulu siyokhonzana ngeyiphiwo. Glory be to God. Hallelujah. Ibandla liyahluma, inwele zebandla. Amandla abathandekayo agundiwe ayabuyiselwa. Kwenze njani? Umnikazi wendawo ukhona. Hallelujah. Ujesu, kunamandla abuyiswayo, kunamathemba abuyiswayo. Hallelujah. Abanye abathi angisazi ukuthi ngiphilelani, kodwa namhlanje ithemba liyabuyiswa. Amen. Shu. Come forward, apostoli. Namandla abuyiswayo. Hallelujah. Namandla abuyiswayo. Hallelujah. Avail yourself for God. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father, for restoration. Ulaboka ndelemondo ziata limote kalababo siata labanda zote rikorobonda yanda yika monda yika labata telekosia. In the name of Jesus Christ, restore us tonight. Restore us tonight in the name of Jesus. Restore us. Restore us. Lethi iBhayibheli seshumayela umvangeli. Hallelujah. Ukhuluma ngendaba yeyinwele. Amen. Whereby in this verse inwele represented the power Hallelujah. that one has lost. The power that one has lost. Hallelujah. It might happen that your garment has been taught Amen. by the enemy. Ingubo yakho kumele uyigqoke. Kodwa namhlanje kukhona umuntu obuyisana nale ngubo. Hallelujah. Kukhona umuntu obuyiselayo le ngubo. Amen. It is never too late. It is never too late. But Hallelujah. right now, number one, angazi nimzwe kahle. Makafunda the verse. Uthi inwele zekhanda lakhe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Inwele zani zekhanda lakhe. Lakhe. Asamba asamba asamba. Inwele zekhanda lakhe. Inwele zekhanda lakhe. Zazisusiwe. They were shaved off. Kodwa now ziqala ukuhluma. Yet now they started to grow back. Ziqala ukuhluma. They started to grow again. Because he positioned himself Ngokuthi bekazibheke esimeni back to the esihle. Lord. KuNkulunkulu. Might happen usukile. Ho ka etsahala hore Awusamuzwa tlohile. uNkulunkulu akhuluma nawe. You no longer hear from Might happen God. usukile. Kungenzeka ukuthi Inkonzo ushiftile. yomthandazo seyidabukile kuwe. You no longer have that connection with God. Might happen usukile. Ho ka etsahala. Indlebe zikamoya zivalekile. Amen. Kodwa namhlanje. Eupša kajeno. Namhlanje. Eupša kajeno. Namhlanje. Eupša kajeno. Khona okuhlumayo empilweni yakho. Something is growing again. Lalela. Lithi iBhayibheli in the book of Luke. Bibele e re. Mfundisi uMnisi uzongisiza ngamavese. I think chapter 12 la likhuluma khona ukuthi even God know the number of your hairs. Ah. Uma uNkulunkulu asinamba sezinwele zakho. Hallelujah. Ngamanye amagama yonke into uNkulunkulu akunike yona ephucwe ngamadimoni uyayazi. God knows everything that has been stolen from you. Aphinde athi fear not. Uthi ungasabi. Fear not. Ungasabi. I know the numbers Ngazi of your izinamba hair. ukuthi inwele zakho Fear not zingaki. tonight. Namuhla I'm going ungasabi. to restore Namuhla each and uzobuyisela. every hair that Hallelujah. was cut off by demons. Hallelujah. That was cut off. Lezi zasuswa Abathakathi. abathakathi. Into zakho kwenzeke. Hallelujah. Sakutshelwa namhlanje siyahluma. Today there is restoration. Ngimthanda athi because your life Ngokuthi impilo yakho. more than the sparrows. Hallelujah. Oh, angazi niyamuzwa. A ke tsore le a mo utlwa na. Because your life Hobane botshelo ba hao bo balulekile I don't care ho ukuthi wone kangakanani. A ke kgathatsehe hore o sentse jwang. Reposition yourself. Uma ungazipositiona I am the God who kahle. can able to restore. NginguNkulunkulu okhona I am the God who ukuthi can able to restore you right now. uNkulunkulu okhona ukubuyisela. Uthi David, listen to this. Davida uri Umvangeli makakushumayela akhuluma ngendaba yesono uma khuluma ngesono ukuthi isono siyakwazi kumstrip umuntu. Isono can strip the person naked. Uthi uDavida uthi oh Lord when he goes to the Lord Davida uri ha shebana le Modimo my troubles are like numbers of my hairs. Izinkinga zami zifana nenamba zenwele zami. Kunomuntu engizokhulumisana naye namhlanje. Ho na le motho ke tlong ho bua le yena bosiu ba kajeno. Ukubuyisana naye namhlanje. Because God wants to restore that I person. don't mind how many troubles Ha ke kgathale hore wena o tlobane le mathata jwang. in your life. Hallelujah. But if you reposition yourself today, Uma uzosimisa kahle, God is able to restore you. uNkulunkulu uzokubisela. God is able to restore your spiritual gift. uNkulunkulu uzobisela God isipho is sakho able to sakamoya. restore your spiritual life. uNkulunkulu khona Your ukubisela isipho sakho spiritual ears. sakamoya. Your spiritual ears. Nezindlebe zakho Will be zikamoya open. zizovulwa. Listen. You might be have been assigned your spirit Kungenzeka ukuthi umoya wakho uthunyelwe embusweni wobumnyama. ezweni lobumnyama. God knows Modimo about wa itse and is ready to restore you. futhi is prepared ukuthi But you have to akubuyisele. reposition yourself. Ngicela ukuthi uzimise kahle. Don't allow the sin to strip Ungavumeli isono sikususe you out endaweni. of the presence of the Lord. Hallelujah. Don't allow the sin to strip you. Ungavumeli ukugula. The power that God gave you. Amandla la uNkulunkulu akuphe Uthi wona. Eloi, Eloi. Eloi Eloi. Lama sabathani. Lama sabathini. Thixo wami. My God. Undishiyeleni. Why have you abandoned me? Never allow Usike wathumela. be out of the presence of the Lord. Ukuthi usuke ebukhoneni Because bakhe. once you are out of the presence of the Uma usuke Lord, ebukhoneni bakhe. death is counting against you. Hallelujah. Don't allow Usikadumela. to live out of the presence of the Father. Ukuphila ngaphandle Because kwakhe. there's power in the presence of the Father. Ngokuthi kunamandla ebukhoneni To David, bakhe. my troubles Davida uri. are more than my hairs. Hallelujah. Because the sin Isono sami has overtaken me. singithethe futhi singiphucile. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba isono sami, Sibisaka. izono sami Dibi zami. ziningi angisakwazi kuyibona indlela. There are so many in such a way I can no longer In see the the book of Luke, I Luka. think it's chapter 12, verse 40. Hallelujah. No, Psalms chapter 40, verse 12. Hallelujah. Amen. La athi izono zami. Dibi zami. They are more than my hair. Zidlula izinkinga zenwele zami. Has overtaken me. Hallelujah. But you, God, Eupša wena I Modimo. believe and trust in you. Ke dumela ho wena. You can restore me. Ukuthi wena uyakhona ukungibuyisela. Can we stand on our feet? Ngicela ukuthi sonke sisukume siphakame. Can we all stand on our feet? Ngicela ukuthi sonke sisukume siphakame. Hallelujah. Hallelujah. Luke chapter 12 verse 7. Uthi God knows the number of your hairs. UNkulunkulu wazi izinamba zenwele zami. Athi fear not. Uthi ungasabi. Because you value than more than a group of sparrow. Hallelujah. Tonight. Namuhla Kungenzeka. Ho ka etsahala. Uhambile ngenxa yobude bendlela. Hore o tsamaile ka baka la mathata a tsela. You have fallen out of the presence of the Father. Kwenzeka ukuthi you have shifted in the presence of the Lord. You can be restored today. Ungabuyiselwa kodwa namuhla. Inwele azihlumi. Your hair won't grow back. Ungekho endaweni kaJesu. If you're not positioned yourself Ithi iBhayibheli well. ungayishinda uyakho noKristu. Don't leave your place with Ungayishinda uyakho enamandla. Don't leave your place with God. Azange ayishiye emnqamlezweni. Hallelujah. He never shifted his responsibility Azange asuke. to anyone else. Hallelujah. But he took out Kodwa wathatha everything that was on his shoulder lokhu bekabhekene nako. and allowed to be hanged on the cross. Wavumela ukuthi abethelwe Because me esiphambanweni. and you. Ngenxa yami nawe. Sivala amehlo siyothandaza. Hallelujah. You know yourself tonight in this mystery. O itse hantle bosiu makatseno. You know yourself, you might have lost the prayer life with God. Kungenzeka ukuthi ulahlekelwe amandla wakho okuthandaza. The relationship with God. Ubuhlobo obunabo noNkulunkulu. Ngenxa yobude bendlela. Ka baka la mathata a tsela. It might happen that your garment was torn. Kungenzeka ukuthi ingubo yakho The time you yadatulwa. live a double life. Ngalesikhathi uphila impilo ezimbili. But today you can say it is finished. Namuhla ungasho ukuthi kugcotshiwe. But today you can say I thirst for his word. Namuhla ungathi ngilangalezela igama lakhe. I thirst for his righteousness. Namuhla ngilangalezela ubusulwa Because bakhe. I chose to live self-righteously so. Ngokuthi ngikhetha ukuphila impilo yabangcwele. As Adam and Eve chose to live out of self-righteousness. Njengoba uAdam noEve bakhetha ukuphila ngale. But today, oh Lord, you can restore me. Kodwa namuhla uNkulunkulu ngiyazi ukuthi But I ungangibisela. have to first position myself Kodwa kubalulekile ukuthi mina ngime kahle. for my hair to start to grow. Ukuze inwele zami zikhone ukumila futhi. Now this hair, when they are starting to grow, Ngalesikhathi lenwele ziqala zikhula let me futhi. tell you something. Angikwazise lokhu. The moment they started growing, Ngalesikhathi lenwele ziqala the zikhula. power started to take over. Amandla ayaqala yakuzungatha. This thing, it was not a process for how long hair must be, but the Bible says by starting to grow, Ngokuqala ukumila kwezinwele, the power was restored. Amandla abuyiselwa. Can I pray with someone tonight? Nka rapela le motho bosiung ba kajeno. God, restore me, my Lord. Hore Modimo This is a position, ana ke maemo. or this is a fortified place. Lena yindawo engcwele. The place of restoration, Le ndawo la kubuyiselwa khona whereby anyone can come and say, I want to be restored. La wonke umuntu ongafika athi mina ngifuna We will not ukubuyiselwa. ask you ukuthi uhambe wazafika phi inwele Ke ke ra o zingakaqhumi. botsisa hore o tsamaile wa fihla Kodwa kae. namhlanje mina nezami inwele zihlumile zami. Kodwa ezami inwele has grow back. Namhlanje my hair zihlumile namhlanje. My hairs grow again. Because I have repositioned myself. Ngokuthi ngizimise kahle. Now you can do it today. Le wena o ka e etsa ntho Cela eo. obese ngaphambili abafundisi beze sizokhuleka nabo. Othi Nkosi, restore me to my origin. Woza ngaphambili, praise and worship team. Baseza ngaphambili. Glory to Jesus. Amen. Ungambheki oseqeleni wakho. You know your Hallelujah. prayer life. Wenzeka umkhuleko wakho bowushisa. Amen. Kodwa so ama